Dig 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 dig. Ginawa akong kabayo. Dig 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 dig. Anda. Ah, pa pa. Dig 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 dig. Dig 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 dig. Aray. Aray ko. Oh, tama na. Enough na. Dig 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 dig. Dig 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 dig. Aray. Dig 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 dig. Enough. Ang sakit na. Diyan, baba. May momo. May momo nga. Hello, momo. Hello, momo. Ang kulit mo eh. Sabi ng enough eh. Yo, momo. Hindi na. Yung Tito Jed. Yun ang Tito Jed, oh. Nakikita ka ng Tito Jed. Ayun, Tito Jed, nakikita ka na. Iyak, sige ka. Yan, Tito Jed. Hi, ikaw sa Tito Jed. Hi, Tito Jed. Tigil na.